Los dos gallos. Cada mañana, estirado sobre sus botas amarillas, con espolones de oro, con su cabeza coronada de rojo, estirada hacia el cielo, que empieza a iluminarse, lanza su grito triunfante. Entonces, el sol se despierta y empieza a recorrer su camino. Después de haber cumplido con su obligación matinal, el gallo orgulloso se pasea por el gallinero. «Sin mí», piensa, «el mundo quedaría a oscuras todo el día». Aquella mañana se quedó mirando fijamente el gallo de metal dorado que se alza en el campanario de la iglesia, y le dijo con altivez: «No tienes suerte, muchacho, no puedes cantar. Estás siempre allí, clavado en el mismo sitio. Tu vida debe de ser muy triste, sin amigos ni compañeros. Debes de aburrirte mucho». El viento llevó sus palabras hasta la punta del campanario. Allí el gallo de metal dorado lo oyó. «No te preocupes», contestó, «no te compadezcas de mí. Los hombres que me han puesto aquí me han hecho un gran honor y un gran favor. Mira cómo brilla mi pintura, brilla casi tanto como el sol. Además, la gente del pueblo me necesita. Yo les indico la dirección del viento. Cuando giro, saben si hará buen tiempo o si lloverá. No me aburro en absoluto. Veo todo lo que pasa en el pueblo, incluso más allá. Te veo a ti y a tu familia. Veo los conejos que corren entre las matas, las ardillas que saltan en los avellanos, los ratones que me rodean por los campos de trigo dorado. Veo también los patos en el río y las vacas en el prado. Veo los lagartos tendidos al sol y las ranas saltando en las charcas. Veo las abejas que van de flor en flor, los erizos por el jardín, las palomas en los tejados. Veo los gatos que dormitan en las paredes y los perros que guardan las casas. Veo a los niños que van a la escuela y a las señoras que van de compras. Veo a lo lejos en la carretera el autobús que hace el servicio entre nuestro pueblo y la ciudad. Veo la estación y los trenes que pasan. Veo al cartero que reparte la correspondencia. Es decir, veo cosas que tú no verás jamás. Puedes pasearte y cantar. Yo no puedo hacerlo, pero me consuelo viendo lo que pasa a nuestro alrededor. Es todo tan bonito y tan interesante. Gracias.